al-ahdatsu ithnani asghar wa akbar. Hunaka hadathun asghar wa hadathun akbar. Al-hadatsul asgharu ibaratun an kauni dhalikal hadath yakni khafif ya akhi. Asghar, saghir. Hadath saghir, hadath asghar. Khafif jiddan hatta idza aradta an tuzila hadath fatahtaj faqat ila al-wudu' aw idza ma tajidu hunaka al-ma' lil-wudu'i fahina idzin at-tayammum yahtaj ila at-tayammum faqat. لماذا؟ لكون هذا الحدث أصغر أو خفيف فحينئذ يحتاج إلى الوضوء فنغسل حينئذ الوجه واليدين ومسح بعض الرأس وكذلك هناك غسل الرجلين إلى الكعبين فقط هذا. أما إذا كان الحدث أكبر فحينئذ هذا الحدث يعني أغلظ أكبر كبير لذلك لسبب غلظته فحينئذ نحتاج إلى الغسل يعني جميع البدن لازم من أن نغسل ذلك البدن حتى يزول ذلك الحدث الأكبر بخلاف الحدث الأصغر فيحتاج فقط إلى الوضوء أو التيمم. والحدث يعني أمر اعتباري يقوم بالأعضاء يمنع صحة الصلاة حيث لا مرخص. يقوم بالأعضاء يمنع صحة الصلاة كأن الرجل إذا أحدث يا أخي إذا أحدث مثلا حدثا صغيرا أو حدثا أصغر مثلا خرج الريح من دبره كأن في أعضاء وضوئه صار حينئذ أحمر وأيضا هناك في الرجلين وهذا بعض الرأس أيضا أحمر. فهمت؟ إذا زال هذا اللون الأحمر فحينئذ أنت طاهر يعني لست محدثا. فكيف حينئذ الطريقة الكيفية لأجل أن يزيل هذا اللون فتحتاج إلى الوضوء. هذا في الحدث الأصغر. أما في الحدث الأكبر مثلا إذا جنب رجل أو جمع امرأته فكأن في جميع بدنه وفي سائر جسده هذا اللون الأحمر كأنه seakan-akan كأن في جسده اللون الأحمر. فهمت؟ لأجل أن يكون هذا اللون زائلا يعني أن لا يكون في البدن فتحتاج حينئذ إلى الغسل بالماء حتى زال هذا اللون الأحمر كأنه كذلك يا أخي. لذلك يقال أمر اعتباري أمر معنوي يقوم بأعضاء الإنسان وهو يمنع صحة الصلاة. لذلك تحتاج إلى الغسل حينئذ أو إذا كان الحدث حدثا أصغر تحتاج إلى الوضوء هكذا يا أخي. يعني الطهر حينئذ ينتهي بسبب هذا الحدث يعني الحدث الأصغر والحدث الأكبر ينقسم إلى قسمين. طيب بينهما لأن بعض العلماء يقول بأن الحدث هناك ثلاثة يا أخي حدث أصغر حدث أوسط وحدث أكبر. فهمت؟ ولكن المعروف وجماهير العلماء من بين المذاهب يرون بأن الحدث ينقسم إلى قسمين فقط الأصغر والأكبر. الحدث الأصغر والحدث الأكبر لا يوجد هناك الحدث الأوسط بخلاف النجاسات كما قد عرفنا النجاسات تنقسم إلى ثلاثة أقسام. هناك نجاسة مخففة ونجاسة مغلظة ونجاسة متوسطة. أما هنا إلى اثنين فقط. لا أصغر ولا أكبر. هذا عند بعض العلماء. وقيل يعني بعض العلماء يرون بأن إن الجنابة لا أصغر ولا أكبر. من كان جنبا فحدثه حينئذ حدث أوسط ليس حدث أكبر أو حدث أصغر لا لكن حدثه حدث أوسط. وهذا أمر ليس معروفا عندنا يا أخي الذي كان معروفا من زمان من صغارنا نحن إلى يومنا الآن أن الحدث ينقسم إلى قسمين. هل أنت سمعت كذلك منذ زمان حتى الآن أن الحدث على قسمين ثلاثة ولا قسمين؟ قسمين فقط يا أخي أصغر وأكبر فقط. ولكن بعض العلماء يقول إن الجنابة يعني خاص في الجنابة جنوب هذا ليس أصغر وليس أكبر. فماذا حينئذ؟ بل أوسط.
نعم على كل حال والمعروف عندنا والمشهور عند جماهير العلماء أن الحدث فقط على اثنين. طيب. فالأصغر ما أوجب الوضوء والأكبر ما ما وجب أوجب الغسل. نعم هذا أمر واضح جدا. إذا كنا حينئذ محدثا حدثا أصغر فنحتاج لإزالة هذا الحدث الأصغر إلى الوضوء. أما إذا كنا مثلا حينئذ محدثا حدثا أكبر فنحتاج لإزالة هذا الحدث، يعني ماذا حينئذ يحتاج إلى الغسل. هذا أمر واضح جدا. طيب. أن الأصغر من الأحداث يعني الحدث الأصغر هو ما وجب بسببه الوضوء، ما وجب بسببه الوضوء. إذا كان هذا الشيء مثلا خروج الريح أو خروج البول، يعني أن تبول أنت مثلا في الحمام فيجب عليك أن تتوضأ. طبعا إذا أردت أن تصلي، إذا أردت أن تمس المصحف، إذا أردت أن تطوف حول الكعبة وغير ذلك الذي يحتاج إلى الوضوء. يعني الوجوب هنا يا أخي ما وجب بسببه الوضوء. يعني ماذا حينئذ الوضوء كان واجبا؟ إذا أردت أن تصلي يا أخي، إذا أردت أن تمس القرآن، إذا أردت أن تطوف حول الكعبة وغير ذلك. أما إذا أنت لا تريد أن تصلي هل كان الوضوء واجبا؟ لا يجب يا أخي. فحينئذ الوجوب هنا إذا أردت أن تصلي مثلا أو تفعل شيئا وهذا الشيء يحتاج إلى الوضوء. نعم. طيب. والأكبر ما وجب بسبب الغسل نعم كالحيض والجنابة. والأكبر ما وجب بسببه الغسل، بسببه الغسل. الغسل هذا فعل من وجب. متى حينئذ يجب عليك أن تغسل بعد أن تجنب؟ إذا أردت مثلا أن تصلي أيضا، فهمت؟ إذا أردت أن تطوف على الكعبة، إذا أردت مثلا أن تمس المصحف، أن تقرأ القرآن، لأن الحيض وكذلك الجنابة هذا يجب عليك أن تغتسل بعد أن أردت أن تصلي، بعد أن أردت أن تفعل العبادة، وهذه العبادة تحتاج إلى الطهارة. فهمت؟ أما إذا مثلا كنت جنبا وثم لا تريد أن تصلي، لا تريد مثلا أن تقرأ القرآن، لا تريد أن تمس القرآن، لا تريد أن تفعل العبادة، وهذه العبادة تحتاج إلى الطهارة، لا تريد ذلك كله، فثم بعد ذلك أنت تنام، هل هذا جائز؟ جائز، لكنه مكروه يا أخي. من حيث الجواز إنه جائز. لماذا؟ لأنك ما تريد أن تفعل العبادة وهذه العبادة تحتاج إلى الطهارة. أما إذا تريد أن تفعل العبادة أن تصلي مثلا، طبعا يجب عليك أن تغسل. بعد أن انتهى المصنف من كلام عن الأحداث التي هي اثنان، الأصغر والأكبر، بدأ المصنف يتكلم عن العورات يا أخي. العورات، عورات الرجال وعورات النساء هناك فرق يا أخي، بل الفرق هناك كبير جدا. والعورات جمع عورة، وهي لغة النقص. لماذا يقال إن العورة في اللغة بمعنى النقص؟ الرجل الذي يفتح عورته فإنه ناقص في مروءته، دينه أيضا ناقص. هذا في الرجل، لا سيما المرأة كذلك يا أخي، بل أشد من هذا. نعم. طيب. تطلق شرعا على ما يجب ستره، وهو الذي يذكره الفقهاء هنا. نعم. أما العورة من حيث الشريعة، يعني من حيث اصطلاح علماء الفقه خصوصا ومن الشريعة عموما، ماذا هو؟ شيء يجب ستره. أما الرجل كما كنا نحن حينئذ بين السرة والركبة، هذان شيئان يجب علينا سترهما. فهمت؟ الركب أيضا وكذلك الستر، هذا لازم، ولذلك يجب علينا أن نستخدم الإزار والصارون وكذلك البنطال وغير ذلك. المهم هناك يستر العورة، هذا اللباس، هذا الثوب يستر العورة. نعم، وهو الذي يذكره الفقهاء هنا. نعم. طيب. وعلى ما يحرم نظره. نعم، وعلى ما يحرم نظره. وثاني من حيث الشريعة أيضا، ماذا هي العورة؟ العورة هي شيء يحرم نظره.
yakni la yujuzu 'alaika an tanzura al-'aurata illa ila al-'aura allati tahillu laka. Madha hinaidin 'auratu nisa'ina, 'auratu imra'atina, fa hinaidin hadha jaiz. Amma idza kana ghairu dhalika fa hinaidin yahrumu nadharuhu al-'aura lazim min an takuna masturatan. Hadha al-hukm al-asli min al-'aurati lazim min an tustar jami'u badani ar-rajul binisbati lin-nisa'i al-ajanib fa innahu yahrumu nadharuhu 'alayhinna. Al-'aurat باعتبار التحديد المختلف بين الاختلاف الأشخاص والأحوال يعني 4 أقسام. لأن هكذا يا أخي الرجل إلى محارمه فكيف حينئذ عورتهن؟ الرجل إلى النساء الأجانب فكيف حينئذ عورتهن إليه؟ الرجل إلى امرأته فكيف حينئذ عورتها إليه؟ يعني هناك اختلاف الأشخاص. أولا عورات الرجل يا أخي هذا مطلق، إما أن يكون ذلك الرجل في الصلاة يعني يصلي هو في المسجد مثلا وغير ذلك العورة مطلق، أو كان ذلك الرجل لا يصلي أي خارج الصلاة، يعني التحديد من عورة الرجل إما أن يكون في أثناء الصلاة أو في خارج الصلاة، فحينئذ العورة من الرجل على حد سواء ليس هناك إذا كان في الصلاة عورة الرجل كذا وكذا، إذا كان في غير الصلاة عورة الرجل كذا وكذا، لا، يعني هناك على حد سواء على حكم واحد. ماذا هو؟ بين السرة والركبة فقط. لذلك إذا أنت تريد أن تصلي مع استخدام الصارون فقط، استعمال الإزار فقط، فإنه جائز بشرط أن يكون هناك الإزار فوق السرة وتحت الركبة مع عدم اللباس، مع عدم القميص، هكذا لا بأس حينئذ. أيضا مع عدم قلنسوها لأن هذا لا يجب يا أخي. وكذلك هناك القميص لا يجب يا أخي، الثوب لا يجب، إنما الذي يجب علينا ستر العورة فقط. ولكن يا أخي كيف حينئذ إذا كان الرجل لا يستعمل اللباس، لا يستخدم القميص مع ستر العورة، كيف حينئذ ترى ذلك الرجل؟ ماذا حينئذ تنظر ذلك الرجل وهو يمشي حول الشارع ويشتري شيئا في الدكان ويدخل إلى المسجد ويدخل إلى السوق مع عدم اللباس فقط يستر العورة؟ ماذا تنظر إلى ذلك الرجل؟ ناقص في المروءة يا أخي طبعا. هذا هو الرجل. وثم الأمة. ماذا هو الأمة؟ والأمة عورة الرجل مطلقا والأمة. ماذا الأمة يا Musab? Ama budak perempuan, amatun, wal amati, budak perempuan. Fi salati khusus ya, jadi kalau aurat laki-laki secara mutlak, wal amati dan budak perempuan secara khusus di dalam solat adalah apa? Auratnya sama ma baina surrati wa rukbati. Jadi perempuan budak ketika solat nggak wajib pakai mukena. Wajibnya apa dalam masalah ini ya? Hanya pakai sarung perempuan di atas pusar, di bawah lutut, udah salat. Perempuan, tapi ingat ini budak perempuan. Wah gimana itu kan bahaya itu? Ya secara syariat boleh gitu. Cuman kembali lagi seperti yang tadi, kan aneh sekali gitu kan ya. Salat, dia hanya pakai sarung aja, perempuan lagi, walaupun dia budak. Ya kalau mereka jelas nggak boleh kan, ini budak. Tentunya dia salat sendirian, nggak kemudian di masjid atau di hadapan laki-laki yang lain, nggak boleh gitu. Kalau di hadapan tuannya tetap boleh, di hadapan sayyidnya, majikannya, secara hukum. Tapi sepanjang sejarah yang kita dengar, kami belum menemukan ada perempuan budak, ya kan, terus sholat sendirian atau di hadapan majikannya hanya pakai sarung, atasnya pelong, nggak ada. Jadi nggak pakai kerudung pun boleh juga dalam sholat. Nah, tapi belum ada ya yang kita ketahui dalam masalah itu. Annal awwal min aqsamil awrah, yakni awratur rajul alwajib alaihi satruha fi kulli halin min al ahwal, yakni hala kauni dzalika ar-rajul mumkin munfaridan wahdahu bi nafsihi aw mumkin hunaka amama an-nas, mumkin amama ar-rijal mithlu kunna nahnu al-an, fahimta? Aw mumkin amama an-nisa
المحارم أمام النساء الأجنبيات أو ممكن عدم هؤلاء جميعا فحينئذ العورة واحدة بين السرة والركبة فقط هذا خاص للرجل إما أن يكون أيضا في الصلاة أو في خارج الصلاة لا عبرة بذلك في كل حال من الأحوال فهمت؟ فحينئذ فقط يجب عليه أن يستر بين السرة والركبة طيب هذا هو أولا ثم والأمة الواجب عليها والأمة واجب عليها سترها لصحة الصلاة هي ما بين سرة والركبة نعم وأيضا الأمة يعني الأمة حينما أرادت أن تصلي الأمة budak wanita حينما أرادت أن تصلي فيجب عليها أن تستر بين سرتها وركبتها فقط طبعا هذا إذا كانت هي تصلي منفردة وحدها أو تصلي أمام سيدها أما إذا كانت تلك المرأة الأمة تصلي بحضرة الرجال الأجانب أو تصلي مثلا في المساجد فحينئذ يجب عليها أن تستر جميع بدنها إلا الوجه والكفين فقط لماذا؟ هذا نظرا إلى الرجال الأجانب أو نظرا إلى المكان العام الحياة العامة أما إذا كانت تصلي منفردة إذا كان هي تصلي أمام سيدها فقط فحينئذ فقط يجب عليها أن تستر ما بين سرتها وركبتها هذا جائز نعم هذا بالنسبة للأمة طيب صلت الأمة بحضرة أجنبي واقتصرت على ما ذكر صحت صلاتها ولكن طيب وأثمت بكشف ما يحرم نظره على الأجنبي هكذا يا أخي قال المصنف هكذا هذا أمر مهم جدا إذا اقتصرت الأمة تصلي أمام الرجال الأجانب يعني تكتفي هي بستر ما بين السرة والركبة فقط هل الصلاة صحيحة؟ الصلاة صحيحة ولكنها أثمت لماذا؟ لفتح العورات لكشف العورات أمام الرجال kalau ada seorang budak perempuan sholat di hadapan ente ini pakainya hanya antara pusar dan lutut budaknya ini budak Amerika ya budak perempuan Amerika putih ya kan cantik misal ini nah dia hanya sholat di sini gitu menutup antara pusar dan lutut saja pertanyaannya sholatnya sah atau tidak sah tapi di sisi lain dia berdosa kenapa karena membuka aurat di hadapan laki-laki yang bukan mahramnya atau bukan tuannya makanya untuk menghindari ini sudah katakan saja nggak boleh gitu aja sholat di hadapan laki-laki lain udah nggak boleh sholat sendirian saja kalau cuman mau pakai segitu makanya lucu sekali kalau kemudian sholat di hadapan laki-laki yang bukan mahramnya walaupun dia budak gitu. Secara sholatnya mungkin sah gitu kan tapi dia berdosa karena telah menampakkan auratnya kepada laki-laki yang bukan mahram nah tayyib illa bihi juz'un min as-surrati wa juz'un min ar-rukbati nah yakni idza satarta al-awrah hina idzin lazim anta min antazida syai'an qalilan mathalan hakadha ya akhi mathalan hadhihi rukbah mathalan alladhi kana yajibu alaina satrul awrah baina surrati wa rukbah mathalan hadha rukbah ya akhi lutut thumma anta satarta ila huna faqat lianna huna ar-rukbah wa hadha ya akhi idza taharrakta anta mathalan tamshi مثلا وثبت إلى مكان عال أو إلى مكان منخفض فحينئذ ممكن تنكشف العورات ينكشف هذا اللباس لذلك يجب عليك أن تزيد قليلا هكذا حتى يكون حينئذ كاملا تاما فيقال حينئذ عندنا ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب لماذا؟ لأننا إذا كنا نستخدم اللباس فقط إلى الركبة هكذا ممكن إذا تحركنا حينئذ يكون هكذا ينكشف حينئذ فهذا حينئذ
طبعا لا يجوز انكشاف العورة حينئذ آثم يا أخي آثم لذلك حينئذ أن تزيد قليلا حتى يكون كاملا وتاما هكذا طيب وعورة الحرة في الصلاة نعم. بدنها ما سوى وجهي والكفين نعم وعورة الحرة في الصلاة وأولا بعد أن تكلم عن الرجل عورة الرجل وعورة الأمة الرجل مطلقا في الصلاة أو في غيرها وعورة الأمة هذا خاص في الصلاة فقط والآن عورة الحرة الحرة حينئذ يعني مرأة ليست من الأمة فإنئذ المرأة الحرة كما قد عرفنا الآن لأننا ما وجدنا الآن الأمة والعبد أيضا ما وجدناه يعني كل هؤلاء النساء حينئذ حرة كيف حينئذ عورتهن في الصلاة جميع بدنها ما سوى الوجه والكفين يعني إذا أرادت المرأة أن تصلي لازم من أن تستر جميع بدنها إلا وجهها وكفيها فحينئذ الوجه والكفين لا يجوز حينئذ أن تسترها هذا طبعا عند المذهب الإمام الشافعي حتى ولو كان تلك المرأة تحجب أو تتنقب حينئذ menggunakan cadar إذا أراد أن تصلي لازم أن تفتح ليس حينئذ وجوب يجب عليها أن تفتح ولكنها هذا أمر مأمور فقط هكذا نعم إذا أرادت هي أن تصلي طبعا ولو كانت تستخدم النقاب أو الحجاب فحينئذ جائز فصلاته حينئذ صحيحة ولكنه إذا أراد أن تصلي لا ينبغي ذلك أن تفتح حينئذ طبعا إذا لا يوجد هناك الرجال الأجانب إذا يوجد هناك الرجال الأجانب فحينئذ لا بأس به طيب المعنى الثانية من أقسام العورة عورة حرة واجب عليها سترها لصحة صلاة وهي الصلاة وهي جميع البدن حتى باطن القدم حتى باطن القدم إلا الوجه والكفين ظهرهما نعم ظهرهما وبطنهما إلى كوعيهما نعم يعني جميع بدن النساء جميع بدن المرأة في الصلاة حينئذ العورة إلا الوجه والكفين هذا في الصلاة يا أخي إلا الوجه والكفين هل الكفين هنا يا أخي الكفين ولكن المراد هنا أيضا ظهرهما هذا أيضا وإلى الكوع إلى هنا هكذا نعم طيب ada al-musamma bil ku ini ku namanya ini pergelangan yang di sini طيب فيجب عليها سترهما نعم فيما ذكر الخنثى الحر نعم لذلك لا يجوز حينئذ أن تصلي المرأة مع ما كان اللباس هكذا الله أكبر هكذا لا يجوز لماذا؟ لأن هذا عورة هذه عورة للمرأة لذلك لازم أن تستر هنا إلى الكوعين الكوع هذا يا أخي ولكن الكوع هذا أيضا من العورة وينبغي حينئذ أن تستر إلى هنا هكذا فهمت؟ أما في إندونيسيا يا أخي قد وجدنا هناك المسمى بمكنة البرقوع باللغة العربية برقوع بمعنى برقع أيضا برقوع في إندونيسيا وجدنا هناك مكنة يا أخي وهذا يا أخي اللباس التام لستر عورات المرأة jadi pakaian sempurna untuk menutup aurat ya mukena itu pertanyaannya kenapa kok harus menggunakan mukena? Mukena ini dikenalnya hanya di sini di Nusantara. Kenapa kok pakai itu ya? Pertanyaannya. Karena wanita-wanita di sini memang nggak pakai kerudung dulunya gitu kan, buka aurat semua. Sehingga ketika akan sholat baru pakai mukena. Kalau di Arab ya kan, ya mereka sholat biasa gitu kan. Tidak khusus menggunakan mukena. Kalau Indonesia kan seakan khusus gitu kan. Kenapa mereka nggak kenal mukena? Ngapain kenal mukena? Wong sudah menutup aurat sejak awal gitu kan. Makanya penemu mukena itu luar biasa itu. Pahalanya sampai sekarang mengalir itu. Penemunya ya, yang menemukan mukena yang harus dipakai ketika sholat kan luar biasa ya. Nah, subhanallah. Nah, baik.
Wa mithluha fi ma dzukira al-khuntha al-hurru. Yakni al-khuntha bencong. Al-khuntha ya, bencong. Walakin al-khuntha huna ya akhi allati ladaiha yani hunaka alatun lil mar'a wa alatun lirrijal. Alah lil mar'a wa alah lirrajuli. Yani wa aidan hunaka mutasawiyan. Sama berfungsinya. Hadza al-musamma bil khuntha fi mabhathi ilm al-fiqh. Amma al-khuntha allati wajadna hunna hina itu. Jadi khuntha bencong ini secara hukum itu digolongkan perempuan. Tapi khuntha dengan pembahasan fikih ya, di mana dia mempunyai dua alat kelamin, yaitu kelamin ganda, dan kedua-duanya berfungsi atau salah satunya berfungsi dan yang lainnya ada juga fungsinya tapi lebih sedikit. Seperti ini. Dan ini apakah pernah ada? Pernah ada. Makanya kemudian dibahas karena memang pernah ada. Tapi itu 1001. Kalau khuntha yang ada di rel kereta api, yang ada di bis-bis gitu kan ya, yaitu laki-laki itu, maka dia tidak tergolong ini. Sehingga kalau kemudian dia menjadi imam, ya boleh gitu kan, karena memang hakikatnya laki-laki gitu. Walaupun sudah operasi kelamin, Ustaz, sudah operasi kelamin, sudah apa ini, sudah hilang itu bendanya, sudah hilang gitu kan, sudah dimuseumkan istilahnya ya kan. Maka bagaimana orang seperti ini? Ya tetap sah gitu, karena memang dia laki-laki. Makanya Dorje itu kan dulu ya, kalau antum pernah dengar, Dorje itu kan laki-laki cuman operasi kelamin, ya kan, dia tetap laki-laki. Makanya kemudian ketika kemarin dia meninggal dunia, orang-orang pada bingung ini sholat disolatkan dengan tata cara laki-laki apa perempuan gitu kan. Sampai kemudian ada ulama yang di sana saat itu mengunggulkan bahwa ya memang harus laki-laki gitu. Jadi tata caranya laki-laki, yang mandikan juga laki-laki gitu kan. Terus kemudian pokoknya dan yang lain kan ada hukum tersendiri kan. Nah, jadi walaupun sudah operasi kelamin, begitu juga sebaliknya. Perempuan operasi kelamin menjadi laki-laki misalnya, ya tetap perempuan gitu. Nggak boleh kemudian buka aurat, dia tetap perempuan. Nah, karena Allah jelas ya menciptakan laki dan perempuan. Kalau nggak laki ya perempuan. Kalau nggak Adam ya Hawa gitu kan. Bukan Adam dan Bambang gitu kan. Adam Hawa gitu. Jelas. Makanya nikah juga ya kalau nggak laki perempuan gitu kan. Kan hanya ajaran LGBT saja gitu yang kemudian laki-laki sama laki-laki. Na'udzubillah min dzalik. Nah, betul. Jami'ul badani. Ini dalam madhab Syafi'i dan ini madhab yang muktamad, pendapat yang muktamad. Apa? Kita lihat. Wa auratul hurrati. Ini penting. Auratnya wanita merdeka. Sekarang ini kan merdeka semua nih wanita di Indonesia nih. Enggak ada budak kan? Pembantu apakah termasuk budak? Enggak. Pembantu itu dibayar gitu. Budak enggak, Mas. Budak enggak dibayar. Pembantu dibayar itu. Malah kalau di Indonesia pergi ke Malaysia kan jadinya jutawan gitu kan. Jadi orang kaya padahal di sana jadi pembantu. Nah, jadi beda ya antara pembantu dengan budak. Nah, jadi wanita merdeka, wal amati dan juga budak perempuan indal ajanib, di hadapan laki-laki yang bukan mahramnya. Ya kan? Maka auratnya di mana? Jami'ul badan. Ayo. Dan ini mazhab Syafi'i. Jami'ul badan ada seluruh badannya. Sak wajah-wajahnya, bahkan juga tangannya, begitu juga dengan kakinya. Ya kan? Jadi dia mata gimana? Mata juga termasuk aurat. Kecuali ada sebagian ulama mengatakan kecuali hanya untuk lubang kecil untuk mata di sini. Jadi ada dua. Bukan yang seperti ini. Nah, kenapa? Karena alis itu aurat. Ini itu aurat juga, bahkan bulu mata juga aurat. Ini kalau kita mau konsisten dengan pendapat madhab Imam Syafi'i, atau hanya mengaku saja gitu kan. Makanya itu dia. Karenanya kita tidak boleh memang fanatik gitu. Seandainya menganut madhab Syafi'i misalnya, ya jangan kemudian fanatik menyalahkan orang lain, menyalahkan madhab di luar Syafi'i gitu. Karena faktanya dia bilangnya ini, tapi ternyata tidak melakukan salah satu pendapat di dalam madhab Syafi'i, dan itu adalah pendapat yang muktamad. Nah, jami'ul badan, seluruh badannya.
Nah, sekarang kan tidak ya. Sekarang malah ya jangankan itu, yang nggak pakai kerudung malah gitu. Nah, tayyib. المعنى أن الثالث من أقسام العورة Auratul hurrah. الحرة والأمة عند الرجال الأجانب. Nah, هذا بالنسبة للعورة الحرة عند الرجال الأجانب. فكيف حينئذ عورتهن؟ طيب. وهم من ليس بينهما محرمية ليس بينهم محرمية بنسب وهم من ليس بينهما محرمية بنسب بنسب يا أخي بنسب أو قضاء أو مصاهرة. مصاهرة. Nah, musahara. Yakni al-ajanib, al-murad min ar-rijal al-ajanib man laisa bainahum wa bainan nisa'i hunaka mahramiyatun. Tidak ada hubungan mahram. Imma an yakuna hadhihi al-mahramiyah bi nasabin, laysa huwa mathalan min akhawatiha, laysa huwa min ummahatihi wa laysa huwa min banatiha, hina idzan laysa hunaka bi nasab aw rada. Rada yakni menyusui. Laisa alaqah bainahuma fi ar-rada'ah aw al-musahara. Al-musahara yakni bisababi an-nikah, bisababi nikahi. Fa hina idzin hunaka laisa bainaha wa bainahum mahramiyatun binasabin aw rada'in aw musahara. Fa hina idzin ajanib. Hadza alladhi yurad min qaul al-musannif al-ajanib. Jadi orang lain, memang enggak ada hubungan apa-apa. Jadi auratnya adalah wahiyya hatta al-wajh wal kafain, kan. Jadi jami'ul badan hatta al-wajh wal kafain. Jadi bahkan sampai wajah dan kedua tangan, seluruh wajahnya di situ. Tapi sekarang kan kebalik ya. Yang mengaku Syafi'i justru membuka wajah dan telapak tangan, tapi yang tidak mengaku-ngaku gitu kan, mereka bercadar, mereka menutup aurat dengan betul. Ya kan? Nah, tentu ini kalau kita mengacu pada mazhab mu'tamad sekali lagi, karena di sana memang ada di dalam pendapat mazhab Syafi'i sekalipun bahwa wajah dan telapak tangan di luar sholat pun dia tidak termasuk aurat, ya kan? Dan itu yang kebanyakan diambil oleh orang-orang, dan itu nggak apa-apa gitu, nggak masalah. Nah, tayyib. فيجب عليهما ستره ويحرم عليهم نظر شيء منه يجب عليهما ستره ويحرم عليهم نظر شيء منه. Nggak boleh ngelihat sedikit pun. Nah, tayyib. ومثلهما فيما ذكر الخنثى Walau raqiqan, ya. Nah, jadi hukum huntha itu sama dengan perempuan. Jadi pakai cadar juga itu nanti. Nah, pakai kerudung juga ya. Huntha, tapi huntha yang asli. Sekarang nggak ada huntha. Nah, ini palsu, ini huntha ini palsu. Tayyib. فإن الرجال Mahmariha. والنساء ما بين السرة والركبة. Nah, amma idza kanatil awratu bainal mar'ati, yakni bainan nisa'i al-mar'ah wal mar'ah, au indal maharim, yakni mathalan ukhti ana, atau mathalan ummi ana, atau binti ana. Faham tak? Hina idzin fa kaifa hina idzin al-awra ma baina surra war rukbah, ma baina surratiha wa rukbatiha. هذه هي العورة التي يجب سترها. نعم. طيب. المعنى الرابع من أقسام العورة عورة الحرة والأمة عند الرجال المحارم. نعم، يعني المرأة إما أن تكون المرأة حرة وإما أن تكون المرأة أمة. أما عند الرجال المحارم فحينئذ عند السرة والركبة فقط. طيب. وعند النساء وكذا في خلوة. الخلوة خلوة يعني منفردة وحدها، ليس بينها رجال، ليس بينها نساء ومرأة. المهم هناك هي منفردة أو وحدها. نعم. فإن مملوك الحرة العفيف الحرة العفيف وهي هي عفيفة وهي ما بين السرة والركبة. نعم، هذا هو، هذه هي العورة بين النساء والنساء، المرأة والمرأة، أو بين الرجل إلى محارمه، يعني مثلا أخته أو أمه أو بنته، فحينئذ العورة ما بين السرة والركبة. طيب. ويحرم على الحرة أن تكشف ما لا يبدو عند المحنة عند
fi hadrati imra'atin kafirah. حضرة امرأة كافرة. Nah, walakin ya akhi, idza kana al-mar'atul muslimah, idza kanat al-mar'atul muslimatu la yajuzu laha an takshifa awrataha amama al-hurra illa 'inda yabdu 'inda al-mihnah. Fahimta? Illa 'indama yabdu 'inda al-mihnah. Madha hina idzan alladhi yabdu 'inda al-mihnah? Huna faqat wa aidan al-khimar. Al-khimar yajuz an tatruka al-khimar, yakni kerudung, wa thumma ta'malu syai'an hunaka, yakni mihnah. Mihnah itu pekerjaan rumah. Kalau di hadapan wanita yang kafir tidak boleh kemudian dia membuka menampakkan di atas daripada pusar, kecuali yang biasa nampak ketika melakukan pekerjaan rumah. Apa itu? Ini kemudian kerudungnya dan kemudian kakinya di hadapan wanita yang kafirah. Kalau di hadapan sama-sama muslimahnya dan mereka sama-sama afifah, sama-sama menjaga diri, maka kecuali ini pusar dan lutut. Seandainya seumpama mau ditampakkan maka itu boleh gitu. Tapi untuk menjaga kehati-hatian maka ya tidak layak ya. Jadi biasa saja menggunakan pakaian yang tetap tertutup. Nah, karena setan bermainnya cantik gitu. Kalau dia tidak bisa menjerumuskan seorang laki-laki dengan perempuan dalam sebuah perzinahan, ya kan? Maka setan akan berupaya bagaimana menjerumuskan perempuan dengan perempuan yang lain. Jadi banyak cara yang dilakukan setan untuk kemudian menjadikan manusia itu terjerumus dalam masalah dosa. Naam, hakada ya akhi. Baik. فصل أركان الصلاة 17. Nah, yakfi insyaallah.